Suba ramé pianak-pianak bapa madérék megah. Demen, demen ningalin satua. Inggih, Pak. Nah, yén demen ningalin satua, bapa lakar masatua, I Empas tekén I Angsa. Sakéwala satondén bapa masatua lan ngristiti malu majeng ring linggih Ida. Dumugi Ida micayang karahayuan, karahajengan, séhat slamet ajak makejang. Malarapan antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Ada katuturan satua, I Empas tekén I Angsa. Kacarita ada empas manyama ajak dadua cening. Ané muani madan I Kocong, ané luh lantas madan I Luweng. Déwa Ratu mapanyaman adung pesan, ia maka dadua idup di tengah telagané ané kalintang asri. Liu pesan entik tunjungé di tengah telagané cening. Ada mawarna kuning, barak, putih, pah maéndahan. Buina yéh telagané ento cening ning pesan dalem mapan mantisan uling danu mana sarané. Di tengah telagané ento cening ada koné masih angsa. Dadua masomahan. Angsa ané muani madan Kuntuliana, ané luung madan Kuntuliani. Adung pesan makurenan ajak dadua, kéto masih suba kudang wai, kudang sasih kadén suba ia matimpal I Angsa tekén I Empas raket pesan, saling tulung, sarag sorog, selunglung sabayantaka, kéto paiketan ia matimpal I Angsa tekén I Empas. Yén kénkén kadén unduk, saget teka sasih katiga kangkang cening. Panes sing ngentak. Tuh ané ngranang entik-entikané makejang layu. Déwa Ratu, panes parau guminé. Ditu lantas I Angsa luh Kuntuliani makaengan ya tekén kurené cening. Kéné ja pakaengan iané. Beli, beli Kuntuliana. Dadi jeg panes pesan jagaté beli. Dadi rasa kéweh pesan tiang ngalih amah-amahan. Kéweh masih ban tiang manus masileman, mapan yéh telagané sayan-sayan enyek. Kéto pasesed iané I Angsa luh cening. Sautina tekén kurené kén Kuntuliana ban-ban tur alus pesan. Adi. Adi sang jegég I Déwa Kuntuliani Apsari Déwi. Kéto, kéto pangajum ya cening ajak somahné, men cening nyak kéto. Nah, pang kéto tuutin ya I Angsa muani. Bin ngomong kéné. Da adi sumanangsaya. Mapan galah keben mani semeng adi. Iraga ajak dadua lakar makisid uli di tongosé, Telaga Kumudawati ené. Kema luas Kejrogjogan danu manusarané sing ja taén enyat. Bin, matakon ia kuntul Yani, "Beli, Beli. Dadi sing taén enyat di danu ditu, Beli, kénkén unduk?" Kéné to pang dinawang. Di sisin alas manusarané adi, ditu ada jadma mamonoh pang adi nawang. Sabilang ia netek kayu di tengah alasé adi. Ditu suba ia buin mapamulan. Cutet sing pegat-pegat, entik kayuné ditu adi. Ento ané ngranang alasé setata asri. Mapan alas asri, prasida nekekang yéh gunungé. Oh, kéto, kéto. "Beli, Beli, Beli, Beli. Yén makéto, lan énggalan Beli, makubur kema Beli, pang sing kasép." Nandén malu adi. Inget adi, ngelah raga timpal buka ia impas, lan masesambat pang sing tandrep. Gelisang satua énggal cening. Ketemu ia, i angsa tekén i empas. Kéné ja pabesan angsané tekén i empas. Adi, nyai kelawan cai empas. Melah-melahang cai dini. Mapan waké kelawan mok cainé luas kema magedi uli di Taman Kumuda Wati. Sing nyidang waké buin ngalih amah-amahan kéweh. Kéto masih yéh telagané sayan-sayan enyat. Di sesubané kéto, munyin iané i angsa cening. Wéh, Déwa Ratu. Mapasesat ia i empas. Beli, Beli Angsa. Dadi ja kelas Beli ninggal tiang dini, Beli. Dadi ja kelas Beli ngenahin legan Beli padidi. Sinah tiang kal mati ngetuh dini di tengahing telaga, Beli. Wah, masaut angsa muani cening. Adi, adi, angsa cai kelawan nyai. Sing ja kéto nyén pamineh wakéné. Waké melah kampid lumuang. Aluh ben waké makeber. Kéwala cai né ja makeber. Malaib. Majalan gén cai grayang-grayang, bin pidan cai lakar neked ditu. Wah, prajani sepet iané i empas cening. Ngap tengah ia i empas cening. Kéné ja pasesat ia. Uduh, Beli. Beli Angsa. Beli. Tulung titiang ané jani, Beli, Beli Angsa. Ngrayang ia i empas, betén batis ia ni angsa, blekur batis ni angsa cening. Mapan sarat ia ngidih tulung tekén ni angsa. Kéwala, i angsa prajani ia kangen, asih-asih tekén timpal ia ni empas. Tur mapineh-pineh. Sing ja makelo nyén i angsa mapineh cening. Saget maan ia daya upaya ané melah pesan. Kéné ja munyin ia i angsa. Adi, empas cai kelawan nyai, da cai sumandang saya. Né ada carang kayu aleng telung lengkat. Di sentengané cai ané nakes. Di tanggu-tanggu waké kelawan embok cainé ané nanggal. Wah, Déwa Ratu. Lega keneh ia empas cening. Kéwala ada pabesen wakéné kapining cai, abuku, Melahang nigehang. Di selantang jalan, da pesan cai mamunyi, japi tui ada anak matakon. Da pesan ring wangun, da pesan sautina. Yadiastun ada anak ené mara céda, nyacad cai di tengah jalan, da pesan ring wangun. Sada égar impas masaut cening. Mapan lega keneh iané tan kadi-kadi beli, beli angsa. Yén bantah amonto pabesan beliné. Élah, élah ban tiang ngenehang beli, lan makeber beli. Gelisang satua énggal cening. Makeber saja ia, i angsa tekén impas. Namung tekeh pesan ngliwatin pasih, gunung pangkung jurang panegep wih. Tekeh pesan. Ritatkala pakeberan iané i angsa kelawan impas, di duur panegalan Wirajenggala, ditu ada cicing ané madan Sémpol ngelah pianak dadua. Kuluk niknik berat. Makelo sing taman ngamah kéto. Kuluk ento madan I Ketek kelawan I Kiul. Wéh, yén kénkén kadén unduk jeneng. Nyuléngé kuluk maka dadua ento, Ketek kelawan I Kiul. Oh, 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 oh. Eh, eh, oh. Ramé pesan kongkongé. Oh, oh, eh, eh, mémé, mémé. Tur matakon tekén méméné Sémpol. Mémé, adi ada angsa ngeberin empas, mémé. Mémé. Masaut inan kuluk ento cening Sémpol. Wah, apa tawang jajan kuluk mara ibi? Tusing notai. I angsa ngeberin tain sampi. Tuh, pagenep takonan ci. Gageluran iané I Sémpol cening. Dingehina tekén ia impas. Déwa Ratu, ketek, cengah, maulet basang ia impas. Kéwala nu ia inget tekén pabesan angsa. Cakes, nu cakes bungut iané impas. Sakéwala kuluk ané buin dadua né cening, Ketek kelawan Kiul, buin ia ngongkong, oh, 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 eh, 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 oh, tur matakon, eh, mémé, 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 anggona gena ento tain sampi ento. Mémé, anggona gena, mémé. Pecucut pesan patakon kuluk ento cening. Masaut méméné sada makedék. Aduh, jajan kuluk bengil, kapah ngamah liwat milih layah basang kéné. Tusing nocai, tai sampi to butuh suba amahin bakutis. Mirip to ya kalanggona sebun. Mirip kal baang amah-amahan pianakné. Ulasang iban cainé. Wah, bin. Bin dingeh aja impas gegeluran I Sémpol ento cening. Déwa Ratu, sing idang, sing idang nahanin geteg basang iané impas. Mara makebin, mara ngagigis bungut ia impas cening. Tuh, saget ulung maglebug ngemasin mati. Kéwala kuluk kelawan cicing Sémpol lega pesan keneh iané. Mapan ngenén jejaat iané Sémpol, apa buin pianak iané kuluk ajak dadua, buka tumbén man-maman jaan. Kéwala i angsa ditu kéto. Mapangenin ia i kuntul liané. Beli, kangen tiang tekén ia impas, beli. Masaut angsa wani. Nah, kudiang men. Boya beli mapiteges kapining ia nuturin kén impas. Kéwala lenyok masih ia tekén pabesen beliné. Tuh ia ngranang nemuang muponin sengkala. Nah, amonto nan malu bapa nyatua. Bo mirib kapineh ban cening tetuek satuané ento. Sinah suba mapan pianak-pianak bapa konyang suba masekolah. Kéwala tegesin bapa buin. Kapertama, tetuek satua bapané melakang pelapanang pesan yén ento ningehin munyi aning cén patut sautin, aning cén sandang enepin. Ané kaping dadua, melakang masih ngeraksa yéh ento pamekas air, mata air. Pang sing pelih ban cening ngeraksa mata air, air mata lakar ngemasin. Kaping tetelu lantas, ri sajeroning maurip cening makejang sarat tekéning toya, tekéning yéh ento, ento té makawinan. Yéhé pinaka jiwa pramana sarwa maurip. Campuhan urip sarwa prani. Nah, muntunin malu, jukut langkung masambel sera, kirang langkung bapa nyatua, bapa nunas pangampura, cutetang bapa antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om.